thalai te hne na thu cha then ni na chun zom na tur tor chel na atopa hne tu tur te chuan an sa kholam nuna rilru chi ai na rap thlak tak le nun hriom tak an nei dona ma se hei hi Krista sikula zirmek te tan in thunun na ani awang le abol hlo lai thu a fainan atul tlat awangin anin rin tok na te chu pai bo mai su se pathian mi te chuan chel takin melma pa bai na le a mu sit na tor helom tak te chu tuar chuakin an konga setan har satna asiam te chu an hne zel tur ani setana chuan Krista zuitu teril ru chu ti hnual dan azong renga ti chuan tongtrai le Bible zir an thla da anga Krista mu thel tir turin kong chu huat na hlimin azar hlia baka Krista mangai na le vanram ro lua tu ro pui zia an mu theilo nan a hlia tlat bok thin pathian fa te chu titima hanti thai vela ril runa le ringhlel taka omti reng te chu nuam atia chandam na kong chu alungai thlak thei ang bera lantir atuma ma se chunglam thlir reng mi le har satna awanga nual mai ngai lo mi in ni phot chuan kong laka in chawve mai lovanga tranpuina turchea isua kutron phar chuak chu in muwat bokang ti chuan ma ni in rin tok na mol takne na kutlo phar chuwa ve a akut chaka in hruai tir chu in ti tur ani mai lalpa chakna a Isua chu khovel en tu ani a aum dan anga om ve tur inni nungchang moi in mele thil ti thei tak nei turin Krista hne na ta tranpuina in muthayang chutiang nungchang nei mi te atanga eng lo chuak chu setana po in ti ngai na a hrai bik de lo pathian chuan na min tuk sak thewa mihring fak der na le in ti bing na a in chom lian turin pathian in engma min chop sak lo chumi omzia chu lalpa chakna a ding vek tur kan ni ti na ani pathian chuan min choi sana min ti ro puya anung chang thafam kim min bela alel ram lut ve tlak kan ni theinan athil pek luber afa pa me po min pe ani ama I suangei chu ami te nung chang ni tura abei sei ang nung chang pu in he khovela hian aron kalboka mani du zong lutuk mi kan ni a pathian na tho ro pui tura thei top kan chua pe lo chuan he dam chung la hian kan chan chawanga chatuan nun na kan la chan cheu bokang pathian chuan beidon na tel lo rina chak takle beise na neya na kan tho theinan rem arwata pathian thu kan hanzira tu po aringa piang an boral lova chatua na nunna an nei zok na tura isua petu pathian thu noi rol dan hre thiam theya rilruti war kan ni awang hian nasataka hlima lom tur kan ni lekha thiam na in apek thei apiang chu thu takin ma ason zel theinana mangtangkai turin pathianin mindua pathian ngai sak anna poimo le dik tak mai hi khovel mua Krista cross chu choisan ani theinan nungchang le nuna langchuak se cross enga chuan tharau hluzia hi lantir ni bokro se kan ril ru hi pathian thu ziak te hrethiam turin in hongle sela ti chuan van nun chang ringin tharau lam chakna kan nei theyang Review and Herald April ni riat sang hazariat somkwa tharau temple rin taka pathian du zong zom na hian mihring pian pui fin na zong hi mak tak main ati chaka ati thanga ati sang em thei ani thatlai huna pathian na in pe chu thutluk na siam thiam takle thilchik thiam tak anlo ni fo to a tuna hian enge an ni lo bi kang khovelin ashiat pha ka zirtir turo pui bernena tharau in zum na hian hriat na ati chaka relru ati enga thinlung ati thiang hlimba ka mihring nun pum pui hi ati sangin ati fima ati thang moi bok ithu hril fia hian mi te ati enga mimol te chu ashia thiam tir thin samza som pakwa changza som thum pathian du thu sam pathian ngai sak anna nei inti thalai ho zinga tam tak chu chutiang kal zong ni om tak chuan an kho sa a hriat na le tharau lam thila ma reng an son lo
an chakna te chu siam thar zel anekin a chuai tiala ma se sam ziak tu soi hi Christian te tan chuan ala dik reng ani dik tak chuan pathian thu ziak lekha te ringot hian an ma ni in en na le hriat thiam na an pengot theilowa tharau thiang limin thinlunga thu aron hon awang le na a tho wang jok ani mi chu alo pian thar tak zet chuan pathian fa nungchang thiang hlim nei tu alo ni a thinlung lam chau ti thar anilo a hriat na te chu ti chak le ti phur alo ni bok thin mi then khat an pian thar ma a minaran ve mai ni a hriat le mi aya nep jok hi langai an lo pian thar nu a danglam te em en tirna soi tur an tam mai pathian thu tak hre thiam tur le midang te hne na he thu tak hril tura thilti theinamak tak chu an lan tira leimi fing te chuan hetiang mi te ne na inkom hi in soi theinan an mang hial ani felna ni eng chuan an thinlung a chun enga phur zoka na thok turin thilti theina tin reng chu ati chak bok ani athu an oya an nun puya tharau thiang hlim tran puina a athu an don sundu phot chuan thalai te tan pathianin naro pui tak ala thokang thiang hlimna te thu tak te thatna tui khur le finna zong nar chuan a hnen lama hep tumin thalai te chu azong renga thuro pui tak takin alwa kha thinlung chu ama po in aro pui sa to ani thil ser ti bol hlo chu pathian rongbol ve renga in chal hriat na le sa khomi ni na lama mason si lo te chu aming maya Christian anni tharau lambiak in chu thil ser ti bol hlo no in akhata thil ho mai chiarte ti ho lam mai le khovel nom sakna te hian rilru alu ane lutuk chuan pathian thulu ve na tur mun ol a omlova khovel lung kham na te mi je ho deu mai te le chapo na te hian Krista lu tur thinlung chu alo lu khatlat bok thin hurna lama intlak ralna awanga ming chiat na ti sa chak na le ti sa thil hi nuam ti beranaya zongruaya intlak ralmi chu mi thale ro pui dik tak anni theilo khovel mi te ngai dana mi ro pui tak po ni se pathian te na atang chuan mi korop minun niam le bol hlo ani tho van chuan an suwa sual dan chin chiana chu an mela lan tir turin thu apeto a an ngai to na te po leilam thil ten om taklir ani an tu soidanin an ril runiam tak chu a hailanga an thinlung chu thil bol hlo in an ti khat boka mishingin pathian an na po an noi bo deuh tho ani chia le thriat na o atham rala ril ru hisap ati koi tlat bok ti sa chak na lam in tlak ral na in mishing pian pui ril ru ati chiat dan hi avana sa em ril ru du thu sam te hi setana hne na pek vek ni pheise mishing at na le solna thuk tur zia te hi arap thla ka sin thu tak chuan miril ru ngai to na chu abei rengna a asot lo mishing thinlung chuan thu tak thiang hlim chu adotlat si a The Signs of the Times December ni khat sang hazariat sumriat pakhat khlem na to laya tranpuina rin na le tong trai na in mi zongin chanchin thathil tum chu an hlen theya tu ma hi sual tora ti lui thei an ni lo ti sa chak na in ngai to na alu kha ma emo sual na in chia le thriat na ane ma in emo ril ru in sual lam ti du na nei tur emo chuan amarem ti na nei masak atul thin khlem na chu eng anga chakpo ni se sual ti na chuan lam alatling phachuang lo lalpa mi chu mi felte chunga chuan afurenga an tong trai na abeng achirenga khlema ommek te u lalpa chu awro u nang mitling lo le tranpui ngai kha I suwa kebula thingthila athu tiam te chu nei tomin chu vero lalpan angai thlang che mishing du zongin min hruai thei zia te hi a hreveka khlem na apianga apui je langche suala in tluto thinem muang chang lovin pathian za ngai na le ngai dam na dil ro u za ngai na chu misual te tan hon alani reng ania lalpa chuan kan kalna apianga nangni nungtol te u lokir ro u in tolkir na chan ti kha kaloti dam sakang che u ti in min ko zel ani
Testimonies for the Church volume pangana phek za somsari pasari ma ni ta in ni lo achang chuan ka duang anga thil ti theilo tur emni kani ka du zong anga kal lo tur emni kani mi khap be reng tur kani bi kemni karil rudu zong angin ka ti thei ngai lo mo ti zona ang chi te hi ka she fo thin kan pian pui ril ru in a on sa kong hi kan zo tlem po le keima ni le midang tan a tha ani mai pian pui ril ru in a on lam te po koi herni in pian pui chak na te chu ani lo zong man ani a setana chuan mishing le pathian chu a in mel mak tira mishinga pathian an om ve chun po ti chiat tumin a thok reng boka chu wangin kan thil ti le tongkam po ven phim khul le tur ani in hlan na pum hlum ra pathian za ngai na in thinlunga mun achan to chuan mishing siam chop sual le pian puiril ru in sual lam a on tlat na chu khen be ngei tur ani mishinga chuan nun thar le ho tu thar om ngal ro se athil ti apiang chu pathian ro puina tura ti ani turani he na hian chung lam le pon lam a huap ve a mishing chu ataksa ril ru le tharau awa in felna man ro a ahmanatan pathian hena koltir vektur ani mishing hi apian pui ang hi chuan pathian dan huang pon lamami ani a dik tak chuan ama main pathian khwa le tui ani thei to lo ma serin na awanga mishing siam thar loni ta chu ni tin Krista chuan anung reng to a ni tinin pathian ta ani ti chu a in hriati alan tir thin ti sa le ril ru hi pathian ta anni a khovel tlan nan afapa ape a hemi awang hian nun thar alakarin omna fam kim nei nungchang kan siam theinan khongai na chu min pe a sual boya ta min tlan chuaka piang thar siam dang lam na ne na na thok tu te nun anga nun theina min siam sak ani kan chak na zong hi ata vek pathian chin chia na chu kan chunga hian a oma min lei to a kan taksa ril ru le ngai to theina zong hi ata vek an ni ti shareng se min du em bok hun le mi ne theina hu hang te chia le thriat na te fin na le in ngai nat na te hi pathian ta vek an ni a adu zong angzel chawa mantur an ni khovel hi pathian melma setana thu hnuaya a oma wangin chumi lam hoya mantur an nilo he taksa tharau chen nge hi pathian ta ni in ti role tharui chenin ata vek ani taksa peng khoilai ma hi ngai tha luat emo a kholo zonga man wangin emo ti chiat tur an nilo kan taksa hi a risel thei ang bera wongin pathian kan thopui tur ani ti chuan tharau thianglim chen na tlak temple aloni anga pathian du dan ang zelin ti sa le tharau chak na te chu atidang lamang ril ru hi om dan moi le thianglimin khat se thu tak chu thinlung pheka in ziak ro se kan ngai to na te chu thu takin khat sela ti chuan lunglumoi tak angin heng thu tak te hi nungchanga aron eng chuak don ani tharau pakhat man chu pathianin akut na thora angai hlut zia le afate amangai zia chu mishing tlan na a athil thlon pe khian atilang chiang hle ani adama chu setana kuta atlua khovela sualna la lutin chu sualna chuan thina athlena pathianin mishing chandam nan amangai em afapa ape a hei hi du sak bik nei lo ani ti fianan le Krista pomtu apiang thiam achantir theinana ati ani mishing chu setana hne na ain shala ma se isuan nambo te chu aleilet le tazok ani ma ni ta po inni to lo isuan athisenin alei to chewa in talent kha leya phumbo ve mai lovin ama Krista tan nge mang cheu in na thon apianga Krista tel tirve zel ula chandam tu in mangai na chu akiam me ka in ria chuan in na chu bansan ula lalpa heta hi ka ome eng na thok turin nge min du tiro u lom takle lim taka lodong song chewin a mangai ang cheu boral turin tuma adu lova zangai theile do thei tak ani awangin alo ngai dam em ang cheu
keima ni le kan thil nei zong te hi pathian ta an ni a ama lama kan thinlung kan pek hian ma ni in phatna kan ngai tur anilo kan thinlung nge hi a hne na chuan in thoi na lom om anga hlan tur ani the youth instructor November neriat sang khadzakwa thutluk na siam angai setana rotna zuin na hlok na enge kan chan thei tia chhut khotlai kan tan a himlo thil sual ti zong chang te tan sual chu mual phona le chiat na bum na le mitidel tu mai ani a ma se ti chak om taka langthin si ani setana chen na leilung varap te tan chuan a thil ti theina laka hum him na thutiam reng a omlo chu wangin kan chak na le theina te fom khom vekin thlem tu in min ron nei theina kong tin i no ping vek zelang o mal som na tlang phek za pariat le za pakwa